Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 13 tarik Epril 2025. Aijjar hóboror surhi. UNHCR Bangladecor boiçók Rohingyare modot gorí zaibor. Fura Bangladecor horotal, Folostin Rohingyare azad goríbor. Bangladecor hókumotor aros duniyare Rohingyar mamela hól goríbor. Bangladecot toiyari decor razar bút goríbor. Amerika Iranor perecan nuclear hátiyar. Forty-Five Right-or toiyari Donald Trump olla moddima kúlibor. UN-or dair elan, Daw Aung San Suu Kyi-re zelottún eri dibor. UNHCR-or zimmadar Mrs Rasbid de, zibá Bangladec Cox's Bazar kemor zimmadar, RRC Refugee Relief Repatriation Commission-or zimmadar Muhammad loiyóne mocora goijjé de ibát Rohingya refugee ókkololla UNHCR de RRC torfóttun boiçókot mocora gorí zorurot lagedde sisin Rohingyaye fai zaibolla buli hámica UNHCR torfóttun modot gorí zaibar asé buliyó director torfóttun elan goijjé. Bangladecor hókumotor toitta zimmadar ambassador foreign secretary Mr Jasim loiyó UNHCR zimmadar loi mocora goijjé de yíanor fuañtiyana Arkan State-or bútore zulum hái Bangladec Cox's Bazar kemor modde asé de éilla Rohingya ókkolore hámica modot gorí nizor decót cántir torof wafe zai fare foijjonto UNHCR-e Rohingyar fuañti de Bangladecor toitta hókumotor fuañti modot gorí zaibo buliyó hoiyé. Yían óiye de UNHCR report. Bangladecor rajdán Dhaka lóti cúru gorí fura Bangladecor bútore Folostin Gazar uore Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur hókumotor torfóttun beca beci lagatar modde zulum edde, kotole am edde, rape edde, héndilla genocide gorí aiyé de híinore zoldi bon gorí zaibolla de Myanmar Arkan State-or bútore Rohingya ethnic minority uoreyó zulum soledde híinore bon gorí zaibolla buli fura Bangladecor modde asé de héndilla siyasi de héndilla Bangladecor hókumotor daiyok ókkol mili de Molana sáb de mastor de héndilla amam beggín miliyóne lakor uore foijjonto horotal goijjé de yíanor fuañtiyana. Héndilla Amerikar President Donald Trump de héndilla Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu de Indian Prime Minister Modir hókumot de héndilla aró beca beci Israelor side-or torfóttun modot gorí aiyé de dec híinore hosúrbon diyé de yíanor fuañtiyana. Héndilla Folostin ভাই, এটা একটু ঘুরান। Rohingya ókkolore azad óibolla buli fura Bangladecor maincé horotal goijjé de yían zana giyé. Yían óiye de Dhakar report. Turki cóoror modde President Erdogan edde Bangladecor hókumotor toitta Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumotor Foreign Minister Hossain edde héndilla ICC zimmadar loiyó mocora goijjé de yíanor fuañtiyana. Myanmar Arkan State-or bútore genocide hái Bangladec Cox's Bazar kemor modde asé de héndilla Rohingya ókkolor halot din bodin hóraf ói aiyé de hítarar mamelare héndilla Forced Displacement International Responsibility zimma loiyóne mamelare hól gorí izzot edde hefazoti intezam edde cántir torof gorí nizor decót Bormar modde wafes dibolla buli international daittor ottún modot gorí zaibolla buli Turkir modde boiçókot mocora goijjé de eçe Bangladecor Foreign Minister torfóttun aros goijjé de híyanor fuañtiyana zoldittú zoldi Rohingyar mamelare hól gorí cántir torof wafes don beca beci zoruri buliyó Turkir hókumotoreyó dorhás goijjé. Yián óiye dé Dhakar riport. Bangladecór rajdán Dhaka lóti cúru gorí 2025 aiyédde Disembaror modé Bangladecór Prime Minister razar bút gorí zaibolla buli Election Commissionor dhái bañdí zaibolla toiyarit loiyé buliyó toittiya hókumotor zimmadar Muhammad Yunusor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtina Bangladecór bútore héndilla siyasi parti ókkol ódde zibá BNP, Bangladesh National Partyr furan Prime Minister Begum Khaleda Ziar partir loiyó mocora gorí zaibo dé híyanor fúañti zolti muúmikká Bangladecór modé decór razar bút gorí zaibolla dé cántir bút óibolla buli Election Commissionor dhái bañdí zon beci zoruri buli hoi aros goijjé dé híyanor fúañtina hom thaimor bútore decór bútore asé dé manúic ókkolor namgara modé hon torikale bút gorí zaibo híyanor uore bafa sinta gorí zaibor toiyarit loibo ar boiçókot mocora goríbar asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé Ministry Dhakar riport. Iranor hókumotor President Masoud dé Supremor zimmadar Ali torfóttun Irane héndilla muúmikká nuclear hátiyarre banai zaibolla toiyari lodde mabala híyanore eri nodedde óile muúmikká Iranor uore dhoóñr ekkán mosibot foóñsede héndilla torikaloi hámla gorí zaibo buliyó Amerikar President Donald Trumpor torfóttun White Houseor modé elan goijjé dé híyanor fúañtina héndilla Amerika dé Iran loiyóna Middle East Arob dec Omanor modé boiçókot mocora gorí zaibo dé híyanor fúañtina muúmikká honó hálotor modé Irane nuclear banai nofaré dé héndilla torikaloina Amerikaye ruki zaibolla toiyarit lodde híyanor fúañtina Irane Amerikar hotáre nomanedde óile Iranor uore házana bóri faré dé héndilla mosibot foóñsaibo buliyó Donald Trumpor torfóttun húñciyari diliyó Iranor dé Amerikar bútore nuclear zoriya becá-becí perecani ókkol boni aiyé dé híyan zana giyé. Yián óiye dé Iran riport. Amerikar President Donald Trumpolla foila bare cúrur modé Fortify Rightsor CEO Mister Matthew dé insaniyotor hókor dé activist Akilar torfóttun Donald Trumpe héndilla ICC International Criminal Courtor prosecutor Mister Karim Khanor uore sanction dé pabondi héndilla hosurbon diyé dé mabala loiyóna ICC torfóttun kanunir torof héndilla Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttun Folostin Gazar uore genocide goijjé dé mabala loiyóna ICC torfóttun dóri zaibo buli hoi arrest warrant zari goijjé dé mabala híyanor uore Amerikar President Donald Trump ICC uore moddima kúille dé híyan ekkán kanunor hélaf goijjé buliyó héndilla Fortify Rights CEO torfóttun Donald Trumpolla kanunir torof Amerikanor High Courtor modé moddima kúille dé híyan zana giyé. ICC hóde yián duniyar torof sóiyi bisar uore faibolla kucíc gorí aiyé dé héndilla adalotor zimmadarre Donald Trumpe moddima goijjé dé foila bar cúrur modé Amerikar bútore sobsete duniyar modé presidente duniyar High Courtor uore elzam diyé dé yián ekkán kanunor hélaf buliyó hoiyé. ICCr uore ehónor thaimor modé basai fare dé héndilla torikaloi duniyar insaniyotor hókor dháiye abas tuler. Yián óiye dé Fortify riport. Myanmar NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi re Bormar rajdán Naypyidaw ziyólhánar eriyar bútore bon gorí raikké dé hálot loiyóna héndilla Bormar bútore takotwar búsalor zoriya Mandalay dé héndilla kessú zagar ziyólhánar bútore becá-becí manúic mara giyé dé híyanor fúañtina Daw Aung San Suu Kyi yó ziyólor bútore luksán óiye dé héndilla hálot loiyóna híbar femiliye becá-becí sinta gorí aileyó Daw Aung San Suu Kyi r gar aramiyotor hálot gom asé buliyó ziyólor bútottún riport goijjé dé híyanor fúañtina. Ar híbare ziyólottún rariyóna Naypyidaw elakar modé górokkanar modé híbare bondi gorí raikké dé híyan militarir torfóttun elan goríleyó. Híbare hon zagat hoçé raikké híyan sáf gorí militariye duniyare zanai nodileyó Daw Aung San Suu Kyi r gar aramiyot gom asé buliyó híbar femilir hañsé hoiyé. Ehónor thaimor modé Aung San Suu Kyi de NLD r president de héndilla siyasi manúic ókkol bon gorí raikké dé hítararé honó hosúri sára zoldi zelottún eri dibálla bóli UN de international de insaniyotor hók dái ókkolé military hañsé dorhás goijjé. Yián óiye dé NLD report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.